سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا على النبي Muhammad. Para muhibbin yang dimuliakan Allah, selanjutnya sama-sama kita akan dengarkan mau'izatul hasanah yang akan disampaikan oleh ad-da'i ilallah Al-Habib Alwi bin Muhdar bin Abdurrahman As-Segaf, pemeran Raden Kian Santang. Ternyata beliau lahir di Jepang tanggal 3 Februari 2006. Usia beliau saat ini 16 tahun, masih imut-imut. Kepada yang mulia ad-da'i ilallah Al-Habib Alwi bin Muhdar bin Abdurrahman As-Segaf, kepadanya kami persilahkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kurang semangat nih. Ayo yang semangat jawab salam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala, saya doain mudah-mudahan antum pulang dari sini mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahannya semua panjang umur, sehat wal afiat insyaallah. Amin amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihi al-mukhtar man da'ana إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وهدانا صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع حصنا وحبانا والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, yang saya hormati, yang saya muliakan, para hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang saya hormati, yang saya muliakan, daripada para ulama yang hadir pada acara yang mulia ini, para asatidz, para habaib, para kiai, para ustaz. Wabil khusus yang saya hormati, yang saya muliakan, hadir di depan kita Al-Habib Fauzi Al-Madhij, daripada pimpinan ketua Majelis Maulid Arba'in. Kita doakan semoga beliau panjang umur, sehat selalu, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati, yang saya muliakan, Al-Habib Nazim Al-Muttahar. Lalu juga hadir di depan kita Habib Haris Al-Muhdar. Lalu juga ada Habib Agil bin Syekh Abu Bakar. Lalu juga ada Habib Umar bin Salim Barakbah. Lalu juga hadir di depan kita Al-Habib Labib Barakbah. Dan juga yang tadi memberikan nasihat kepada kita, yang telah menghibur hati kita. Kita semua alhamdulillah mendapatkan ilmu-ilmu yang luar biasa dari beliau, yaitu Al-Ustadz Fahrudin Nur. Beliau ini tawadhu. Beliau ini kunjung putih katanya. Masya Allah. Semoga beliau juga panjang umur. Allah jaga ulama-ulama kita. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita banyak sekali nikmat. Di antaranya nikmat iman Islam, nikmat keberkahan, nikmat panjang umur.
Sehingga alhamdulillah kita semua yang hadir pada acara ini insya Allah termasuk orang-orang yang dipilih. Karena kita semua datang di dalam majelis ilmu ini, datang di dalam majelis ta'lim ini, yang insya Allah niat kita untuk membahagiakan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga tercurah kepada junjungan kita baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beserta keluarga beliau, sahabat beliau, dan juga umatnya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum Al-Fakir mulai 1-2 kalimat ini, marilah sama-sama kita mulai dengan membaca salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam bulan Rabiul Awal ada seorang manusia yang mulia. Pada saat bulan Rabiul Awal lahirlah beliau. Dan seketika kelahiran beliau ini membawa ketenangan untuk seluruh alam semesta. Dialah baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang nabi yang berbeda dengan nabi yang lainnya. Basyarun la kal basyar. Manusia tetapi beda dengan manusia lainnya. Bahkan di dalam diri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak sekali budi pekerti yang mulia yang tidak ada di dalam diri nabi-nabi yang lain. Al-Imam Bushairi mengatakan beliau yaitu baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah seorang manusia pilihan, di mana beliau adalah seorang manusia sempurna dan indah. Indahnya beliau yaitu di perangainya beliau dan di sosoknya beliau. Allah Subhanahu wa taala telah memilih beliau sebagai kekasihnya. Dan keindahan, kesempurnaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada yang bisa menandinginya. Dan keindahan, kesempurnaan beliau tidak terbagi dengan yang lain. Baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir dalam keadaan bersujud. Apakah ada seorang nabi ataupun seorang rasul ataupun manusia kelahirannya dalam keadaan bersujud dan seketika pada saat lahir keluar cahaya nur yang luar biasa? Tentu tidak, wahai para hadirin. Apakah ada seorang nabi, seorang rasul yang ketika lahirnya berhala-berhala semuanya hancur seketika? Apakah ada seorang nabi, seorang rasul yang ketika lahirnya beliau api-api yang telah menyala untuk disembah ribuan tahun telah menyala seketika mati pada saat itu? Inilah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masa kecilnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin di antara kita hanya mengetahui sedikit saja tentang mukjizat baginda Nabi Muhammad SAW. Tetapi mukjizat Nabi Muhammad SAW banyak sekali dan tidak ada di nabi yang lain. Di masa kecilnya beliau, ketika beliau sedang duduk, beliau menunjuk ke arah bulan. Beliau gerakkan tangannya beliau ke kanan, maka bulan tersebut mengikuti arah tangan beliau. Jika beliau mengarahkan jarinya ke kiri, bulan tersebut ke kiri. Di masa mudanya baginda Nabi Muhammad SAW, di mana pada saat itu kaum kafir Quraisy meminta bukti siapakah Nabi Muhammad SAW, apakah benar dia Nabi dan Rasul dan segala macamnya. Dan seketika baginda Nabi Muhammad SAW menunjuk ke arah bulan tersebut,
menggariskan daripada tangan tersebut ke bulan tersebut, lalu bulan tersebut terpecah menjadi dua dan akhirnya kembali menyatu. Tidak ada di nabi yang lain, tidak ada di rasul yang lain kecuali nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat yang paling terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah yang sering kita baca, yaitu Al-Qur'anul Karim. Di mana yang antum pada saat hari ini juga mengajarkan kepada anak-anak antum untuk membacanya, untuk menghafalkannya sebagai pedoman hidup kita, petunjuk dalam hidup kita. Maka ini semua adalah sebuah warisan dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan lupa tadi yang disampaikan oleh guru kita, al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewarisnya para nabi. Al-Quran adalah sebagai warisan kepada kita. Di mana kita bisa belajar Al-Quran? Dengan para ulama, dengan guru. Bukannya antum membaca buku, bukan antum belajar ilmu dengan membaca buku tanpa guru. Ini salah, tanpa adanya sanad. Maka carilah guru, ulama yang bisa membimbing antum. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewarisnya para nabi. Ini insyaallah yang hadir pada acara ini termasuk orang-orang penghafal Al-Quran insyaallah. Termasuk orang-orang soleh dan solehah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua ini berawal dari cinta. Antum hadir pada acara ini berawal dari cinta. Cinta antum kepada ulama-ulama, cintanya antum kepada saudara muslimnya antum, kepada sahabat antum, kepada keluarganya antum. Dan tidak lupa antum hadir pada acara maulid ini karena rasa kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita tahu al-mar'u ma'a man ahabba. Seseorang nanti di yaumil akhir akan bersama dengan orang yang dicintainya. Ada satu kisah, yaitu sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang setiap harinya khidmat membantu Nabi Muhammad SAW, yaitu Sayyidina Anas bin Malik. Beliau meriwayatkan dan di dalam riwayat Sahih Bukhari, Al-Imam Sayyidina Anas bin Malik berkata bahwasanya dahulu ada seorang lelaki yang bertanya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat akan terjadi?" Lalu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak menjawabnya. Karena ketentuan hari kiamat tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kembali, "Ada apa? Kenapa engkau ingin tahu hari kiamat kapan akan terjadi? Apakah kamu siap untuk menghadapi hari kiamat? Apa yang sudah kamu persiapkan?" Kata pemuda ini, Aku tidak mempersiapkan apapun ya Rasulullah, kecuali rasa kecintaanku ini kepada Allah dan Rasulnya. Lalu baginda Nabi Muhammad senyum dan berkata, seseorang akan bersama dengan orang yang dicintainya kelak di akhirat insyaallah. Dan seketika Sayyidina Anas bin Malik yang ada pada saat itu bersama baginda Rasulullah senang gembira. Yang tadinya beliau menganggap bahwasanya beliau akan terpisahkan oleh Nabi Muhammad SAW, akhirnya nanti di yaumil akhir akan bersama dengan Nabi Muhammad karena kecintaan beliau. Beliau mengatakan, aku mencintai baginda Rasulullah SAW, aku mencintai Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, mencintai Sayyidina Umar bin Khattab dan sahabat-sahabat yang lain. Semoga aku berharap walaupun amalanku tidak seperti orang soleh, walaupun aku tidak bisa dekat dengan mereka, tapi aku berharap nanti di yaumil akhir, di akhirat kelak aku bisa bersama dengan mereka semua. Insyaallah kita hadir pada acara ini bisa bersama dengan mereka semua. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika kita mengatakan kita cinta kepada baginda Rasulullah, maka buktikan.
Antum hadir pada acara ini, niatkan untuk membanggakan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antum hadir pada acara ini, hati antum tiada lain untuk membanggakan hati baginda Nabi Muhammad SAW, dan antum berharap kelak nanti antum akan bersamanya. Ini yang akan membuat hati baginda Nabi Muhammad SAW senang. Innama a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Semua itu tergantung dengan niat. Kita niat baik, Allah lancarkan segalanya. Kita niat buruk, ya akan susah. Insya Allah ini semua niat baik, insya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Kita lihat perjuangan sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana rasa kecintaan mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Pada saat itu kisah beliau bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah pertama kali secara terang-terangan. Kaum kafir Quraisy yang melihat beliau baginda Nabi Muhammad SAW berdakwah akhirnya marah dan hendak ingin memukul baginda Nabi Muhammad SAW. Karena kecintaan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dengan sigap Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menghalangi kaum kafir Quraisy, dan akhirnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq terkena daripada puluhan pukulan-pukulan sehingga beliau pingsan. Dibawa oleh keluarganya ke rumah beliau, berhari-hari pingsan belum siuman. Dan ketika siuman, beliau tidak menanyakan keadaannya, beliau tidak menanyakan bagaimana keadaan keluarganya, melainkan menanyakan bagaimana keadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, aku tidak akan makan kecuali aku bisa melihat keadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara langsung. Kecintaan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Bilal bin Rabah, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, dan ada juga kisah yang luar biasa Sayyidina Abu Mahdhurah, sahabat baginda Nabi Muhammad SAW yang diajarkan langsung untuk mengumandangkan azan. Beliau ini memiliki ciri khas, yaitu jambul yang panjang. Beliau bercerita pada masa kecilnya, dahulu pada saat aku kecil, aku bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aku mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ajarkanlah aku untuk memandangkan azan. Baginda Rasulullah SAW senyum, memegang daripada pundak beliau, melus-eluskan kepala beliau, dan akhirnya memegang daripada jambul, terkena daripada tangan beliau kepada jambul Sayyidina Abu Mahdhurah, dan mengatakan, katakanlah Allahu Akbar, dan seterusnya. Sayyidina Abu Mahdhurah mengatakan apa? Jambul ini tidak akan pernah aku potong, karena jambul ini pernah terkena tangan, pernah bersentuhan daripada tangan mulianya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demi baginda Sayyidina Abu Mahdhurah mengatakan bahwasanya sampai aku mati pun aku tidak akan pernah memotong jambulku ini. Kecintaan Sayyidina Abu Mahdhurah. Bagaimana dengan kita? Kita nggak pernah ketemu sama Nabi Muhammad. Kita tidak di zaman baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dengan kita? Bagaimana kita mengungkapkan rasa cinta yang bergejolak dalam hati ini? Yang pertama, perbanyak salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antum baca salawat, pahalanya bukan buat antum sahaja. Pahalanya bukan buat kita aja, melainkan untuk orang tua kita. Karena di saat kita membaca salawat, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu siapa yang membaca salawat tersebut, siapa yang membaca salam tersebut, siapa orang tuanya. Bahkan sekampung itu menjadi kampung yang berkah karena cuma satu orang yang bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan lupa, bukan manusia saja yang bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya jelas, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Jadi bukan saja manusia-manusia aja yang bersalawat pada Nabi Muhammad. Semua makhluk bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Malaikat bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Dan ingat, Allah pun ikut bersalawat kepada baginda Nabi besar Nabi Muhammad SAW. Karena dikatakan innallaha, sesungguhnya Allah dan juga para malaikat bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, kita sudah tahu jelas yang sering kita dengar, tuba, tuba, tuba. Beruntunglah, beruntunglah kata Nabi Muhammad SAW. Liman ra'ani wa amana bi. Orang yang melihatku dan juga beriman kepadaku. Tapi jangan sedih. Baginda Nabi Muhammad SAW melanjutkan kata-katanya, "Tsumma tuba liman la ra'ani wa amana bi." Kemudian juga beruntung orang-orang yang tidak melihat kepadaku, artinya tidak sezaman denganku, tetapi dia beriman kepadaku. Kita semua beriman, insya Allah. Kita berharap kita termasuk orang-orang yang beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka insya Allah ruh ini bersambung kepada Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW hadir pada acara ini karena tadi antum membaca salawat, pujian-pujian, dan insya Allah membahagiakan hati baginda Nabi Muhammad SAW. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan yang terakhir, yang tadi saya katakan, dengan niat. Semua tergantung niatnya. Maka insya Allah Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan rahmatnya kepada kita semua. Antum semua yang hadir pada acara ini insya Allah nanti kelak bisa bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Semoga kita termasuk orang-orang yang bisa memandang wajah indah baginda Nabi Muhammad SAW. Semoga kita termasuk orang-orang yang bisa memegang tangan baginda Nabi Muhammad SAW. Tidak ada tangan yang lebih mulia kecuali tangan baginda Nabi Muhammad SAW. Tidak ada manusia yang lebih indah, lebih tampan dari baginda Nabi Muhammad SAW. Kalau Nabi Yusuf alaihissalam tampan wajahnya, baginda Nabi Muhammad SAW beribu-ribu kali lipat lebih indah wajahnya daripada Sayyidina Yusuf alaihissalam. Maka insya Allah kita bisa memandang wajahnya beliau, bisa melihat beliau dengan keadaan tersenyum dengan kita semua. Kita bisa mencium tangan beliau, mencium wangi harumnya beliau, baginda Nabi Muhammad SAW.